Ee, Osula tu koyọ ọbokhian o. Ẹhẹn, Sẹla Ọnọsaye Daniel ọbokhian o. Ivbi Ẹdo hia la rre o. Ivbi Ẹdo hia la rre. Ẹhẹn, wa gia do tọghẹ Ẹdo o. Ẹhẹn. Ẹdo hia la rre o. Ẹdo hia la rre, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi. Wa la rre o. Ọsẹghẹ ọghe Ẹdo o. Ẹhẹn, anikhin, Umukoro, koyọ o. Koyọ, koyọ. I ma dẹghe aro ruẹ o, ebiebi wa rre so odọ. Iye, wẹ wa si ukoko. Wẹ wa si ukoko. Ẹdẹ vbe unu ye yi? Mẹ rre Italy vbe dian. Italy tobọ e. Italy tobọ e, koyọ o. Ọbe Italy o. Epa, ewa, ewa. Iwọ be Italy vbe odọ. Phone mwẹ kakabọ, but ma de. But what? But I khin. Wa wọ khin, ma rẹn emwi ne u tae. Wẹ ko rhiẹnrhiẹn ruẹn, but I khin. Ẹghẹ Ibota ọghe Ẹdo. Ẹghẹ Ibota ọghe Ẹdo a ye na o. Wa tie Ẹdo hia rre o, Ẹdo ni rre owa ke ni rre isi. Ee, Sharon, koyọ ọbokhian o. Osayuki, koyọ ọbokhian o. A i rre evbare. Wa tie Ẹdo hia rre o. Wa bokhian, wa bokhian, wa bokhian. Ẹghẹ Ibota ọghe Ẹdo. Wa ghe ota wa ye vbe odọ, wa ghe owiẹ wa ye, wa ghe avan wa ye. Ne ọ rhirhi gha khin vbọ, ọ maa. Ẹhẹn, Solomon Idemudia, ọbokhian o. Ẹhẹn, ẹghẹ Ibota. Ẹghẹ Ibota ọghe Ẹdo. Ẹghẹ Ibota ọghe Ẹdo, ẹ ma ye o. Ẹhẹn, Frank Mark, ọbokhian o. Ẹhẹn. Tie iran hia rre o, tie iran hia rre, tie iran hia rre. Ẹhẹn, Ọsẹmwẹkha, ọbokhian o. Ee, wa tie ne iwan ni khuo rre. Ẹhẹn, koyọ o Solomon. Koyọ, de gberra rẹn. De gberra wa vbe odọ. Rafiu Bello Sagie, dẹghe wẹ. Ẹhẹn, Ọsẹmwẹkha, koyọ, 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 koyọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹghẹ Ibota ọghe Ẹdo a ye na o. Anikhin ko. Ẹghẹ Ibota ọghe Ẹdo a ye na o. Wa tie iran rre o, wa tie iran rre. Okay, mudia o. Umukoro, ọbokhian o. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Arevbako. Arevbako. Ọ vbe suẹn o, ọ vbe suẹn. Ẹghẹ Ibota ọghe Ẹdo a ye na o. Emadagua ni lọghọ gbe o, ne a ya winna o. Ẹghẹ Ibota ọghe Ẹdo a ye na, wa la rre o, ivbi Ẹdo. Wa la rre, wa la rre, wa viọ iran hia rre, wa tie iran hia rre. A i vbe rre evba yi. A i vbe rre evba, Umukoro. Idẹghe wẹ. Ẹhẹn. Ẹghẹ Ibota ọghe Ẹdo, wa tie ẹvbo hia rre o. Ẹhẹn, idẹghe wẹ, ọbokhian. Ẹhẹn, Promise Izakọ, ọbokhian o. A i vbe rre evba ko, Evangelist Ọmọrogbe, ọbokhian o. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Oya, wa viẹn hia rre, wa tiẹn hia rre. Wa tie Ẹdo hia rre o. Ọ te ka vbe mose sẹ ọna, ma i vbe mose vbe ọ khin na. Ebọn vbe mose. Ẹhẹn. Ẹ na vbe di tama uwa. Ẹ na. Uyere vbene I tama uwa na dia, na wẹ ẹ na, ma gha gbe ido. Ẹ na wa gia gbe ido. Oko ẹ. Ẹ na wa gia gbe ido. Ibota ghẹ do a ye na o, ẹ na wa gia gbe ido. Dẹghẹ re, ẹ na wa gia gbe ido. Ọ ma o, wa gia na erhunmwu na suẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, ma kpọnmwẹ ruẹ, ma roro ruẹ ye ẹdẹ ne u rhie ne ima. Ẹdẹgbe ọ mose, ovẹn ẹhoho la, ehia ye mose, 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 mose. Wẹ ne Osanobua vbe rhie ima lovbiẹ na, sẹ ọ na vbe rhie ima kpaegbe owẹ na, wẹ nọ. Wẹ ọ yan asọn, wẹ ọ yan avan, wẹ ọ yan ọvbehe, wẹ ọ yan imina. Ẹtin hia fẹ, wẹ, obọ uwẹ ne Osanobua ọ ye. Lahọ deba mwa ne ima ru ẹre na, ma te a rre ọghe Ẹdo, ne ọghe Ẹdo ghẹ wi, ma gbe ido, ne ọghe Ẹdo ghẹ wi. Lahọ gie ẹmwẹ uhunmwu ne ima, lahọ gie ẹmwẹ uhunmwu ne ima, ne iyobọ ma, ne ima vbe ya ru emwi ne egbe ima, ne ima vbe ya khian vbe agbọn. Ọ wẹ ma ye o, Osanobua ne erha mwa. Lahọ igbodan ke igbodan ne ọ ke obọ erha ke obọ iye rre, u ghi rhie ẹtin ne ima, ma ya miẹn akọn miẹn otọ vbọ. Ọna ma nọ ẹn vbe uwẹ ne Osanobua, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, ẹhẹn. Ẹhẹn, ẹrhu te a de fua. Isaac Ogieva, ọbokhian o, oko, wa ma tie iran ni khẹ hia rre. Ke, wa ni da rre na. Ẹghẹ Ibota ọghe Ẹdo, a ye na. Ẹghẹ Ibota ọghe Ẹdo, a ye na. Ẹhẹn, a ghẹ ru Ibota na nẹ, wa i rhie gie iran hia fẹẹrẹ ne ọ ma rre, wa ne iran mieke na rẹn wẹ, ma vbe ru emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn na, Ibota. Ẹhẹn. Ẹre na, eni ima ru ẹre na, Ibota na, ọre ma gbe ido, wa gia gbe ido. He? Wa gia gbe ido, ma miẹn, ne ima ghẹ mianmian egbe, ne ọ ghẹ do ghẹ wi. Ẹhẹn, emwi ima na do ya wan, ne ima ya si ẹgbẹ koko, ne ima ya si idunmwu koko, ne ima ya si ẹvbo koko, da di igue, da di idunmwu, da di ẹvbo. Ne ọ ghẹ do ghẹ wi, a ye na. Ne ọ ghẹ do ghẹ wi, ẹre na wa gia gbe ido, ẹmwata. Ya yi wa hia rẹn emwi na tie ido. Ẹhẹn, a te emwi eso, ọ ye vbene na zẹ vbe ọvbehe. Ẹhẹn, ọmwa ghẹ rhan otọ ẹre, evba khian do da miẹn emwi na ya kha. Okay, ma i te suẹn. Iho ne u dẹghẹ emwi ne iho ni ya wewe ma uwa. Ma mwẹ ughe ebo, ughe, ẹkpẹti ughe ọghe ebo, na tie website, website. Ghẹ o, e website ni ọ mwẹ ni, Edo Shepherds Forum. Edo Shepherds Forum, a tie ẹre. Ọ gha khian la ọ, ghẹ www.edoshepherds.com, a ya la wẹ ẹre. Ugbẹn ye otọ o, www.edoshepherds.com. Ẹhẹn, ima mu ẹgbọ ne a viọ emwi Ẹdo ye evba. Ima vbe ha sa ne iran ya kue ne a viọ emwi Ẹdo ye evba. Ẹhẹn. Wẹ i la uwu evba, wa miẹn emwi ọkpa na tie YouTube. YouTube ọre uwu evba. YouTube ni, emwi ne ima ru na hia fẹfẹfẹ, erhunmwu ma na o, arọghẹ Ẹdo nọ o, Ẹdo na zẹ nọ o, ima ma emwi o, te hia rre uwu evba, uwu YouTube ni. Wẹ a rrie evba, wẹ sẹ evba, wa miẹn eke ne iran gbẹn subscribe yi, iran gbẹn ye odukhunmwu vba subscribe. U ghi piọn rẹn, u ghi piọn rẹn subscribe. Ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, wa lahọ o, wa ghi piọn rẹn subscribe. Wẹ i piọn rẹn subscribe, a vbe ku uwẹ ba emwa ne ọ ye obọ yọ ne a gha ru emwi na na. A vbe ku uwẹ ba emwa ne ọ ye obọ yọ ne a gha ruẹ. Vbene I tama ban, ena ne ima viọ emwi na yi na, e na viọ YouTube yi na, yi na viọ, ima vbe ha sa yọ vbe ukiuki. Ima vbe ha sa yọ vbe ukiuki. Emwa ne ọ yan rẹn, iran vbe ho ne iran rẹn deghẹ ẹvbo gele ye obọ yọ. Deghẹ ẹvbo gele ye obọ yọ, wẹ ghẹ ghi subscribe, ọnii rhie ma u ye obọ yọ. Ebo ẹya gbọn ni, iho ni vbe ye Ẹdo gbọn. I vbe ye Ẹdo gbọn. Ọgua isuọmwa ọghe Ẹdo. Ọgua isuọmwa ọghe Ẹdo. Dẹghẹ ẹre, ọnii Ẹdo Shepherds Forum. Ọgua isuọmwa ọghe Ẹdo. Ko. E YouTube ne ọ rre evba, ọnii ma tie Uho ọghe Ughe YouTube. Uho ọghe Ughe. Hẹn, dudẹghẹ ẹre, u gha rrie Uho ọghe Ughe na, Ughe, Uho ọghe Ughe ne ọ rre evba. Wẹ i sẹ evba, u ya ye obọ yọ. U ya ye obọ yọ, ọnii rhie ma u subscribe. U subscribe, ọnii u ye obọ yọ. Wẹ emwi na na ru na, ọ gele ma, wẹ ho na gele gha ruẹ. Ọnii u ye obọ yọ. A i ha sa yọ o. Iran ma wẹ ne uwa sa yọ. You don't pay anything, it's free. Ye obọ yọ. U piọn rẹn, wa piọn rẹn, emwi ne iran wẹ ne u gbẹn, u gbẹn, ọnii u ye obọ yọ. Ọgua isuọmwa ọghe Ẹdo, isuọmwa ma khian avbe ohẹn, ma ne avbe ohẹn ọsọsi, ma ọre isuọmwa. We are shepherd, Edo shepherd. We are shepherding Edo people. Ẹhẹn, ima suẹ emwa ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, Uho ọghe Ughe, ọ de YouTube, subscribe, ọ de ye obọ yọ. Subscribe, ye obọ yọ. I wa emwi wa ya fẹ, wa na do ya, wa la aro vberriọ o, wa la aro vberriọ. Ẹbo ne ọ ghẹ ẹre, ọ ghi ma nẹ do na, ẹ bun yeye. Ẹ bun, ẹbo ne ọ subscribe, ẹ vbe bun yeye. Ẹhẹn, wa gia ye vberriọ o, ne ebo miẹn ke na vbe ke ima yọ, a gha vbe ke ọghe Ẹdo yọ o, isẹ. Ẹhẹn, ẹ na nian, ibota ọghe Ẹdo ma rre na, ibota ọghe Ẹdo, ẹ na ma gbido, ẹ na wa gia gbido, ẹhẹn, wa gia gbido. Wa gia gbido, okay. Ẹhẹn, wa gia khian wo na suẹn. Banbanna nian, ya mu ido ọkpa ladian. Ido ni mu ladian, wẹ i mu egbe ne ọ ya rhan otọ ẹre. U ghi mu egbe o, ne ọ ya rhan otọ ẹre. Ẹhẹn, Ẹdo ma khin. Ẹhẹn, wa mudia o. Ehe. Ehe, mudia o. Hẹn, afẹko mwamwa, ne a ya suẹn, a miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna o. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. Areba, wa fo. Ehe, wa ghẹ, wa ghẹ o. Ọ rhie ogiẹ, ọ khẹke ne ima vbe a gie yọ. Wa gbido, Ẹdo. Ẹdo, wa gbido. Wa khuẹnniẹn mwẹ nian. A wẹ na gbe ido, wa i ta ẹre. Na ta, gbẹn ladian ni dẹghẹ ẹre. Wa gbe ido. A wẹ alo. Ẹhẹn, ọ diọn kẹ ne uwa ta. Alo. Wa gbe ido. Alo. Ugbọn ni ladian vberriọ. Alo. Ẹhẹn. Evbi Ẹdo wa la rre o. Asobọ ye egbe. Asobọ ye egbe. Wa gbe ido. Alo. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ya rhie ne okaro. Ne okaro ne a rhie ne uwa, ọre, u ghẹ o. U ghẹ o. Ne okaro ne a rhie ne uwa. Saikuẹn. Ehe, asobọ ye egbe. Saikuẹn. Ido na khin. Saikuẹn. A vbe rẹn ugbẹn emwi nọ, wa rhie ladian. Oko, a na khian o, ne Osa khare Osa, ẹhẹn. Ehe, ọgbẹe o, ne Osa khare Osa, ọgbẹe o. Ehe, Solomon, alo, a gberra alo nẹ, a gberra alo nẹ, ugbẹn ẹse, but a gberra vba nẹ. Saikuẹn, ne Osa khare Osa, ọgbẹe o. Ọgbẹe, I ma ho ni tama uwa. I ma ho ni tama uwa. Saikuẹn. Ẹhẹn, a na khin. Promise Izẹkọ. Ẹhẹn. Promise Izẹkọ, ọhọn o, uwa, ọhọn o. Sokun, u ma gua gbọn kẹkan. U ma gua gbọn ẹre nọ. Sokun, ọhọn. Ẹhẹn. Promise Izẹkọ. Ọ vbe ọhọn o. Te ọ ma gua gbọn ladian kẹkan. He, a vbe rre evba. Saikuẹn, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ, o, ehe, oghọghọ, uzame, ọbokhian, Saikuẹn, ido nọ o, ido na khin, Solomọn Idemudia. Ẹhẹn, Solomọn de, ọ vbe họn, ọ vbe họn, ọnii arhunmwu eha, arhunmwu eha ne ọ ye họn, arhunmwu eha ne ọ ye họn, dẹghẹ o, Saikuẹn, ẹhẹn, a i vbe rre evbare, ẹhẹn, Bright Francis, Bright Francis, ẹhẹn, Bright Francis ọ vbe gbe, a ni ne ọ ghi gbe na o, ivbi Ẹdo o, ya họn, ya họn, ẹhẹn, Ugiagbe, ho. Ugiagbe giẹgiẹ. Saikuẹn. Saikuẹn. Ọ rhie Ugiagbe wa vbe a giẹ yọ o, a wẹ na miẹn eke na giẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn. Ẹhẹn, wa, ẹ i mẹ ọkpa khian giẹ yọ, wa vbe a giẹ yọ. Okay. Okay. Ẹhẹn. Mercy Emmanuel. Ẹhẹn, ọ vbe gbe, ọgbẹe. Mercy Emmanuel, ọgbẹe. Okay. A rhie song ye egbe na. Saikuẹn. Saikuẹn, ne I muẹn ladian. Emwi na gbẹn yọ o, Saikuẹn. Wa ghe vbene a gbẹn hẹ o. Wa ghe vbene a ya gbẹn o. Igban isue ọkhọkhọ, ẹmwata. Oko. Igban isue ọkhọkhọ, ẹmwata nọ. Ẹhẹn, Mercy Emmanuel, ugbẹe. Ugbẹe. Bright Francis, ugbẹe. Ugbẹe. Solomon Idemudia, ugbẹe. Ugbẹe. Igban ghi suọ khọkhọ, okay. Ugbẹe. Promise Izẹkọ, ugbẹe. Ugbẹe. A i vbe rre evba, ne Osa khare Osa, wẹ ọ wa ka gbe. Ne Osa khare Osa, wẹ ọ wa ka gbe. Itian wẹ o, ne Osa khare Osa, okay. Igban isuọ ọkhọkhọ. Ko, ẹmwata nọ. Ọkhọkhọ a do iku vbe otu iku. Igban isuọ. A na khian wẹ, ẹmwata wa nọ. Wa vbe gie yọ, imẹ ọkpa gie yọ o. Okay, wa gie agbọn hia gie yọ o. Vbe a kha hẹ? Vbene agbọn hia gha gie yọ. Wa gie gha gie yọ, a kpe obọ yọ. Ọ ghẹ do nọ. Saikuẹn, igban isuọ ọkhọkhọ, exactly. U ni obọ yọ, u ni obọ yọ, u kpe obọ yọ, ehia yi so, ọ yi so rre. Ẹhẹn, na dẹghẹ ughẹ ọ ye wa. Erriọ nọ o. All right, all right, all right. Ne ukpogieva. Hẹ? Iran dee o. Ne ukpogieva. Ne ukpogieva. Wa gbido. Wa gbido. Ẹgiẹgiẹ, a vbe ta, a vbe te nọ kẹkẹ, alo, ẹhẹn, wa i mu ẹghẹ hia o. Wa gbido, alo, ẹhẹn, wẹ sẹ, yes, Solomon Idemudia, erriọ wa nọ. Alo. Ẹmwata, ọ rhọkpa wẹ, ọ wẹ ma show odọ, irẹn odọ. Oh, alo, ọ ma, ọ ma wa dẹghẹ ban. Hẹ, ghẹ o. Wa tin tie ya. Ghẹ o. Hẹ. Gbido, alo, all right. Ebe na pẹrẹ. Ebe na pẹrẹ. Oko. Ebe na pẹrẹ. Ebe na pẹrẹ. Vbe ọ ghi khin Ẹdo? Iwinna rre. Eho, Ẹdo. Ehe, Ẹdo, wa do khian o. Arivai. Ernest Odẹ, I do rhan otọ ẹre. Ebe na pẹrẹ, ebe na pẹrẹ. Ẹhẹn, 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 Marvin Asẹrẹguan. Rhan otọ ẹre. Ẹhẹn. Ebe na pẹrẹ. Ebe na pẹrẹ. Ẹhẹn. Ọmọ yi, Friday, uhọn ya. Ẹhẹn, Osa ka Osa, ọ vberre, ọ vberre. Oh, ne Osa kha Osa, iniobọ nuẹn o. Ne Osa kha Osa, ugbẹe, ugbẹe. Ehe, ne Osa kha Osa, ugbẹe. Eni wẹ ni wa gbẹn fo, Osa, Osa, deghẹ Osa nọ khin vbọ, ọ mwẹ emwi ne a ya kha, u gbẹn fo. Ne Osa kha Osa, ọgbẹe. Ọgbẹe, ebe na pẹrẹ, ebe na pẹrẹ, a na hin, Promise Izẹkọ. Ẹhẹn. Ọgbẹe, ọ vbe gbẹe. Promise Izẹkọ vbe gbẹe o. Then Mercy Emmanuel. Ẹhẹn, ọ vbe gbẹe, ọ vbe gbẹe o. Promise Emmanuel gbẹe, I mean, Mercy Emmanuel ọ vbe gbẹe. Bright Francis, wa kha hẹn? Ẹhẹn, ọ vbe gbẹe. Bright Francis vbe gbẹe o. Ijobọ ne uwa o. Ẹhẹn, Ẹdo ne uwa gbẹn, wa ma gbẹn sẹ o, but mẹ rẹn ru wẹ, wa gbẹe. Uhọnrẹn, uhọnrẹn. Ebe na pẹrẹ, ebe na pẹrẹ. A na hin, Solomon Idemudia. Ẹhẹn. Ọgbẹe o, ọgbẹe, wa, Ẹdo ne uwa vbe gbẹn, wa vbe rriẹ, wa vbe gbe ẹse, Solomon Idemudia, wa vbe gbe Ẹdo gbẹn ẹse o. Ẹhẹn, a na hin, ne Osa kha Osa. Okay, okay, Osa ni guẹn ọmọ. Okay, ne Osa kha Osa. Osa ni guẹn ọmọ. All right. Uwẹ sẹ na guẹn ladian, but ọ ma ye vbe fo. Osa ni, ọmọ, ẹkan de Osa ọdiọn nọ o, ẹ i mẹ kha o. Osa ọdiọn abi Osa umwẹse abi Osa gie, ẹ i nọ, Osa ọbo, Osa, you know what I mean? Ẹhẹn, ọni mẹ kha. Ni guẹn ọmọ, wẹ sẹ. Hi, odọ ni wẹ kere, ẹ wẹ na wa rẹn. Heo, oya ma. Ebe na pẹrẹ, ebe na pẹrẹ. Ọ wẹ, hẹn ni ta, ni ta, hẹn. All right. Ahianmwẹ eva gha tin ye otọ, a rẹn ne ọdiọn. Iran isẹn egbe. Iran isẹn ọre egbe guan, wẹ ne iran ladian. Dẹghẹ ẹre, ẹhẹn, wa ne ọ ma gbẹn ẹse, wa dẹghẹ vbene a ya gbẹn hẹ. Ẹhẹn, wa dẹghẹ vbene a ya gbẹn hẹ. Ẹhẹn, ahianmwẹ eva gha tin ye otọ, a rẹn ne ọre ọdiọn. Ma dẹghẹ, oh, ọna Ẹdo na kha ni, Ẹdo nẹ do. Ahianmwẹ, do wa dẹghẹ ahianmwẹ, ẹhẹn, ahianmwẹ, ẹo, ahianmwẹ, ahianmwẹ eva gha tin ye otọ, ẹhẹn, a rẹn ne ọre ọdiọn. Oh! Ehe, Solomon wa gbẹn ẹse o, wa gbẹn ẹse. Emwa eso gbẹn emwa na, iran wẹ gbẹn tin ye otọ, iran na vbe rhie aro ba ẹre, aro, otọ, O T O, O T O R. Ẹo, ma nẹ do, ma gbẹn vberriọ o. Ma gbẹn otọ, O T O, ẹyọ wa sẹ. Ẹ vbe rhie aro ba ẹre, O T O R, ao, O T O R, ọnii Ẹdo. Ahianmwẹ eva gha tin ye otọ, a rẹn, mami, a rẹn ne ọ re ọdiọn. Eo, kpakpobọ yọ, kua, kua, kua. Wa dọgbe kpobọ yọ, kua, kua, kua. Wa gha fi emwi ne uwa filo yi so, wa gha filo yọ na dẹghe, na dẹghe, wa rhie obọ yọ, u ni obọ yọ, de ogele ogele ye wẹ, u ni obọ yọ vbe iran na. Ẹhẹn, ẹhẹn, ọni mẹ kha. Ẹhẹn, u ni obọ yọ, wa ni obọ yọ. Uwẹ sẹ o, Osa gba fiangbe uwa. Ẹhẹn, a ya rẹn ighẹ ọyọ nọ. Wa viọ ọyọ yọ, ọyọ, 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 wa viọ ọyọ. Ẹhẹn, ẹhẹn, eban ta. Eban wa ta. Wa wẹ sẹ o, ọni eva. Ẹhẹn, ma ta na, ẹhẹn. Asobọ ye egbe, asobọ ye egbe, ivbi Ẹdo. Asobọ ye egbe o, asobọ ye egbe. Ehe, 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 ọ vbe de o, ọ vbe de o. Ya wu wa gia gbido, wa i ta, a rhie alo yọ, ẹgiẹgiẹ ni wa khin, wa ghẹ mu ẹghẹ rhia, wa gbẹn alo, Osa to asẹ ne ọ guan, ko yọ ọbokhian o, ovbi mwẹ, ko yọ, ko yọ, ko yọ, ko yọ, ko yọ. Ẹhẹn, ya wu wa gia gbido, wa i rhie alo yọ. He, he. Wa gia gbido! Rhie alo yọ, uwẹ alo. Ẹhẹn. All right. Wẹ na wa o. Orhọkpa wẹ na wa o. Uta asọtẹn mwẹ. Wa gia gbido. Alo. All right. Wa rhie ọnii yọ ra. Ghe nọ sẹ egbe o. Tie ẹre, wa gua tie ẹre ya, Ẹdo. Wa tie ẹre. Ehe. Wa gbido. Wa gbido. Hello, thank you, thank you. All right, ghido na, ghido rantọ, rantọ e, rantọ e, eban wẹ tie alo, agbera alo nẹ, alo, rantọ e o, a gua tie ọna, a gua tie ọna. Agbera alo nẹ o, alo, wa gbido, oya, wa tie, wa tie ọna. He! A ye gbẹn alo rre na, alo, eban ma ye gbera alo sin. He! Olukọ, olokun ne u rre igbe. Giẹgiẹ o, ghido, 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 ghido. Tie ẹre. Ne I tie ẹre ne uwa. Ne I tie ẹre ne uwa, ne uwa ma gua tie ẹre. A gha gbe okpele, okpele ghi gha siẹn. He! A gha gbe okpele, okpele ghi gha siẹn. Tantọ ẹre. I do rre o, ivbi Ẹdo. Ẹgiẹgiẹ. Egbe wọ ẹre. Egbe wọ ẹre o. A gha gbe okpele, okpele ghi gha siẹn. Ho! A ghi ovbi Ẹdo ne ọ na rhan otọ na, ọsughe, ọsughe. Ehe, ehe, ehe. Ẹgiẹgiẹ. Olokun ne u rre igbe, ẹgiẹgiẹ. A rre evbare. Osato Asẹnọguan, a i rre evbare. He o, wa lẹ, Solomon Idemudia, Promise Izẹkọ. Wa lẹ, George Ọnaifo, Kate Oma, I ma hẹn mwẹ wẹn sin. Friday Ọmọyi, he, Okunzuwa, Oghọghọ Okunzuwa, ẹgiẹgiẹ. Ehe, ọ wegbe o, a gha gbe okpele, okpele ghi gha siẹn, gbẹn vbene u vbe rẹn, gbẹn vbene u vbe rẹn, a gu ma gbẹn ẹse ya ma ruẹ. Ọmwa ọkpa wẹ, I ma ọnọna o, ẹmwata ẹse o, wa vbe kpobọ yọ ni, a vbe gie yọ, a gie yọ o, a mu ikhuo iwu wan na, a gie yọ, a gbẹn hia gie yọ. Ọ wẹ I ma ọnọna o, ọ ta ẹse tẹn mwẹ, emwi ne a rẹn iran ta, ẹhẹn. O, a ghi rre evbare, oko mwẹ. Heo, ehe, a ghi rre evbare o, George na fo. Heo, o, Olokun rhie ọnigbe. Ọ na khian, Mercy, Mercy Emmanuel, ọ wẹ, wẹ so, ẹmwata tẹn mwẹ, ọ wẹ it's not easy o. Wẹ vbe gie yọ o, wẹ vbe gie yọ ne iran gu gie yọ, ọyọyọ nọ ne ban, u viọ ẹre kua. Ẹhẹn, wẹ viọ ẹre kua vbene a na rẹn ighẹ u vbe gie, uwa vbe gie vbe odọ. He, ehe, o, ovbi mwẹ ma rẹn na o, Solomon, Solomon, ọ winna ba rẹn na. Ah, Mercy Emmanuel, ọ wẹ, this one, ọ wẹ, this one strong o. Wa gie yọ, wa vbe a gie yọ ni a dẹghẹ ẹre. Ẹhẹ, this one strong o, ọ gele strong o. Ivbi Ẹdo, wa tie avbe eniwanrẹn rre, bọlọ ye vberriọ hẹ. Wa tie eniwanrẹn rre ne uwa nẹ. Ẹhẹn, tie uncle rre, tie aunty rre. Ẹhẹn, a na khin, a na khin. Idurriasẹ, erese Idurriasẹ. Ẹo, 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 ọ ma gbe. Ọ te hia o, ọ ma gbe. Ẹhẹn, wa ru vberriọ, wa filẹ ye iso, ne a dẹghẹ ukpokpo. Ẹhẹn, ekpokpo ni wa filẹ ne a dẹghẹ. Etosakhaẹ wẹ, Ẹdo ne ọ rre uwu Ẹdo, ọ na khian. Erriọ wa nọ. Ẹdo ne ọ rre uwu Ẹdo, ọ na khin, erriọ wa nọ. All right, all right, all right, all right, all right. Wẹ na gie, na gie, ọ wa gie, ẹvbo vbe a gie, ẹhẹn, wa gie yọ, wa fi nọ yọ, wa silẹ ye iso. Idurriasẹ, Idurriasẹ, ana, wẹ i ta, wẹ i kha ẹre nian, a ma miẹn ne ọ ta, ehe, Ẹyibo, ẹhẹn, eban wẹ rre. Tantọ ẹre, a gha gbe okpele, okpele ghi gha siẹn. Hẹ! Ẹhẹn, ẹhẹn, akhidimẹ rre. O, u ma gbe, u ma gbe, u te hia o. Ẹhẹn, edit, u te hia, u ma gbe, u ma gbe. A i rre evbare. Eban ya rre ya sabota, oya ẹgiẹgiẹ, ẹhẹn. A ma miẹn ne ọ gbe o, a gha gbe okpele, okpele ghi gha siẹn. Ha! Wilfred Ugiagbe, uwẹ ye ke eni sinsian usin, unu ukpo gie hama iye na. U ma rherhe rre Wilfred, ọ ma ye vbe rre ẹse, ẹhẹn, wẹ ẹse, ẹhẹn, wa filẹ ye iso, ọnọna, ọnọna, ẹhẹn, kevbe love, wa filẹ na dẹghe, ẹhẹn. Wilfred Ugiagbe, u te wa rẹn do, u te wa ka obọ zẹ do. Ẹhẹn, a ma miẹn ọnọ na o, ikpa wa mwẹ igho, iran wa mu ye otọ, ọmwa nọ na na rhie nẹ. Ẹdo ni mwẹ igho, Ẹdo ne ovbi ẹmwẹ fe, wa do rhie igho ye emwi ne a ru na o. Ebo rhie igho yọ ghi iran. Ọmwa a na nọ ta ọmwa na rẹn, ebo iran rhie igho ne ọmwa ni, a i rriọ, erriọ nọ, ẹhẹn, wa vbe rhie igho rre na rhie yọ na. A gha gbe okpele, okpele ghi gha siẹn, ọmwa ne ọ rẹn, a vbe yi igho nẹ, erriọ nọ. O, Idurriase, ọwọ na wẹ egbegbe, ọghe ma rẹn na, uwẹ eso na ta vberriọ. O, Edith Idada Akhidimẹ, irẹn ọkpa ẹre wa hia, ọ na gba, ọ na gbẹn emwi ladian. Iran ni kẹ ma gbe gbẹn yeye. Ehe, a na khin, ẹhẹn. Mercy, ẹhẹn. Ẹo, ẹo, ẹrriọ, ẹo, vbe hia o, sokpan ẹrriọ, ọ wa gha gbe ọmọ, ọmọ ghi gha la evba o, ẹrriọ. Ugiagbe. Ẹo, vbe hia, Ugiagbe vbe hia, ẹo, ọ wa gha gbe aro iwe ghi gha viẹ, ẹhẹn, ẹo, A na hin Izẹbua, Osas, Izẹbua, wẹ gbọn wẹ, ẹgiẹgiẹ. Ẹhẹn, a na hin ne Osa khare. Ọ te vbe hia o, Mercy Emmanuel, u hia ẹre wẹ, a gha winna vbe ugbo, iwinna gha fo, a gha ghe iwinna, ọ ghi gha ghe ọmwa. Heu, erriọ ya gua gbẹn do, Mercy Emmanuel, ọmwa khin, ovbi Ẹdo, ọ wa gua gbẹn do, wẹ sẹ o, ẹsokpan ẹ i rriọ, ẹ i rriọ. Okay, na mu ẹse otọ a, na mu ye otọ a, a ni tae, ni rhan otọ ẹre. Eke, rẹn na, I rhan otọ ẹre, ni rhan otọ ẹre. De wa ho ni rhan otọ ẹre, wa ni obọ yọ vberriọ, ni dẹghẹ ẹre, ni rhan otọ ẹre. Ẹhẹn. Wa kue yọ ni rhan otọ ẹre a. A gha gbe okpele, okpele ghi gha siẹn, ya rhan otọ ẹre ne uwa o, wa ghẹ ẹre. Ẹhẹn, owẹ sẹ, ya rhan otọ ẹre o, ghẹ ẹre o, wa ghẹ ẹre o, wa ghẹ ẹre o, ya rhan otọ ẹre. Ẹhẹn, erhunmwu sẹ. Okay, ọbokhian. A gha gbe okpele, okpele ghi gha siẹn ghẹ ọre. A gha zẹ ẹtu, ẹtu ghi gha sọn. Oh, oko mwẹ. Dẹghẹ ẹre, a gha zẹ ẹtu, ẹtu ghi gha sọn. Ẹrriọ nọ, u ye emwi wa zẹ ẹtu, wa zẹ, wa zẹ, wa zẹ fo, wa rhie abẹ ye otọ, ọ wa vbe suẹn Sunday. Okay, okay, Solomon, u te hia ọ ma gbe, ghẹ ẹre, ghẹ ẹre, ghẹ ẹre, ghẹ ẹre, ghẹ ẹre. Ẹhẹn, ẹhẹn. Oya, wa viọ na yọ, na dẹghẹ ẹre, na ghẹ wa, ọ gele yọ, wa viọ yọ igbabọ. Ẹhẹn, a gha zẹ ẹtu, ẹtu ghi gha sọn. A gha zẹ ẹtu, ọ ghi gha sọn. Ẹhẹn. Eo, ne Osa khare, owẹ sẹ, owẹ sẹ, koyọ. Emmanuel, wa gbe ha, ha, ha yọ, wa ni obọ yọ, ẹhẹn, a ni obọ yọ, ẹhẹn. Ẹghẹ ne ima rẹn ghẹ, ọ yọ wa, owẹ sẹ, owẹ sẹ, owẹ sẹ, ẹhẹn, kẹ na kpatu rẹn, a gha zẹ ẹtu, ẹtu ghi gha siẹn, ọ gha sọn, ọ gha sọn, wẹ gbe gha siẹn, a gbe okpele, okpele ghi gha, ọ gha wọ, ọ gha siẹn. Ẹhẹn. Okay, wẹ sẹ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ wa yọ wa, ọ wa yọ wa, wa viọ avbe ẹyọyọ ni wa viọ ekuiso ne ọ ya ladian ya, ya, ya. Ẹhẹn, ọnii rhie ma, ọ gele yọ wa. Ẹhẹn, wẹ sẹ o, wẹ sẹ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹhẹn. Akpitan yi, ọbokhian o, eban wẹ de, ọbokhian o. Ọbokhian o, ọ vbe vbe de o. Ọ vbe vbe de o. Ẹhẹn. A wẹ wa gbe ido, wa i tie alo yọ, wa giẹgiẹ ya rhie ẹre yọ, wa ghẹ i mu ẹghẹ rhia o. Ẹhẹn, giẹgiẹ ya rhie ẹre yọ. Ẹhẹn. Wa gbe ido. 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 Ẹhẹn. Okay, Mercy, uwẹ sẹ o. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, na mẹ uwẹ sẹ. Wa gbe ido, wa gbe ido. Alo, ẹhẹn. Asọmwẹkha, alo. Ẹgiẹgiẹ, alo, wa ka gbọn ladian, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ. Alo. Ẹhẹn. Okunduwa. Ẹhẹn, ne Osa khare, alo. Gbe ido, wa gbe ido. Wa gbe ido. Alo, wa ya alo yọ. Ẹhẹn, alo. All right. Promise Izẹkọ, wẹ sẹ, a rherhe rhie yọ. Ẹhẹn, a rherhe rhie yọ. A rhe evbare. A rherhe rhie alo yọ. Alo. Ẹhẹn. Ọ de o. Ọ de o. Ehe. Ghẹ o. Ghẹ, ghẹ o, ghẹ, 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 ghẹ. Ghi do. Ghi do. Okay, Akhidimẹ, alo, ma họn nene, ma họn nene, ghe nene Ido nian o, ghe Ido, a ẹtin tie ẹre, heu, alo, a gberra evba nẹ, ghe Ido, alo, a gberra evba nẹ, wẹ ghe Ido nian, ghe Ido, a sẹtin tie ẹre, heu, oko mwẹ, a gha sẹtin tie ẹre. Emmanuel, alo, wẹ sẹ, alo, idẹghẹ ẹre nẹ, alo, ghe nene Ido nian, idẹghẹ ẹre o, alo, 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 idẹghẹ ẹre, alo, ghe nene Ido, wẹ sẹ, a gha sẹtin tie ẹre. Okay. Chris Ọsẹmwekha, wa ẹtin tie ẹre, ẹhẹn, ọ tie ẹre nian, ne I tie ẹre ne uwa. Okay, wa guan tie ẹre ne uwa. Okay, Chris Ọsẹmwekha, wa ẹtin tie ẹre a? Okay. Ne I tie ẹre ne uwa. Ọ ra ya tie ẹre ne uwa o, wa ghẹ Ẹdo, Ẹdo, wa tun mu. Gọgọ huẹn. Gọgọ huẹn. Eu. Gọgọ huẹn. Arọn evbare, a na hin, ne Osa ka yọ vberriọ. Ne Osa ka yọ wẹ, u ma gbe o, u ma gbe, u te hia vbọ. Ne Osa ka yọ hia ẹre vbọ o, sokpan u ma gbe. Gọgọ huẹn, he! Ehe, ẹgiẹgiẹ o, gọgọ huẹn. Vbe ẹdẹ yọ ni kha, gọgọ huẹn. Vbe ẹdẹ yọ ni kha, gọgọ huẹn. Ehe, ẹgiẹgiẹ o, wa nẹ baba, wa nẹ yeye, wa nẹ ọtuẹn ne ọdiọn, ne ọ sẹ ruẹ wẹ ne ọ do gbe Ido. Gọgọ huẹn. Chris Ọsẹmwekha, ọ wẹ, vbe a ye gọgọ huẹn kha. Wẹ tae, wẹ tae. Mercy. Ẹhẹn, u ya ẹre vbọ Mercy, but ẹmwẹ ọkpa ne u gbẹn ya decide evba, I ma rẹn emwi ne a yọ ni kha o. Ẹmwẹ ne u gbẹn ya decide evba ni. U te hia vbọ o. Ọ kẹ kherhe o, Mercy, Mercy Emmanuel. Ọ kẹ kherhe. Ẹhẹn. Edith Akhidimẹ Ọgbẹe. Edith Akhidimẹ Ọgbẹe. Eo, Edith Akhidimẹ Ọgbẹe o. Ẹhẹn, a na hin. Okay, Ọsẹmwekha, ọ vbe hia vbọ o. Ọsẹmwekha, u vbe hia vbọ, Ẹdo ne u gbẹn ọ ma gba ya ma vbene a gbẹn ẹre ban, u vbe hia vbọ, u hia ẹre vbọ. Mercy Emmanuel, wa ghi kha ẹre nian. O, u gbe, Mercy gbe o, ọ ma gbẹn ẹse o, vbene a gbẹn ẹre, but sokpan u gbe. Oya, wa viọ yi so ghẹ remark ẹgiẹgiẹ, a viọ yi so. Mercy wẹ gbe, sokpan u ma gua gbẹn da sọ. Ẹhẹn. Eo, ne Osa khare Osa, u gbe kakabọ. Ne Osa khare Osa, u gbe kakabọ. Ẹhẹn, yes, yes. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. A na hin, Solomon. Ẹo. Ẹo, ẹo, ẹo. Ẹ i rriọ, Solomon. Ẹhẹn. Wilfred Ugiagbe. Ẹhẹn. Wilfred Ugiagbe, ọ gbe. Ugbẹn kakabọ. Wilfred Ugiagbe, ugbẹn o. Chris Ọsẹmwekha. Okay, Chris Ọsẹmwekha, u vbe hia vbe ọ de ke ẹmwẹ ọkpa kẹkan, a eva, ẹmwẹ eva ke ne u gbe fo. Chris Ọsẹmwekha, u hia vbe ọ de ke ẹmwẹ eva ne u gbe fo. Ẹfosa, Ẹfosa gbaba wa ye, oya o, vbọ na khin, gọ huẹn vbe a ya kha. A rhie eva egbe na, a rhie eva egbe. Ẹhẹn. Chris Ọsẹmwekha, ọ vbe gbe, ọ ma gua gbọn. Ẹhẹn, Wilfred Ugiagbe, ọ wa gbe o. O. Ẹhẹn. Ẹhẹn, a na khin, u hia ẹbọ, ma gua gbọn da sẹ, u hia ẹbọ. Ẹhẹn, ne Osa khare Osa ugbẹe. Mercy Emmanuel ugbẹe. Ẹhẹn. Ẹhẹn, Mercy Emmanuel ugbẹe. Oya, wa filẹ yi so, wa filẹ ikpokpo ni yi so, ikpokpo, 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 gẹgẹgẹ. A da ikpokpo ni. Ọ ye yọ, wa ma rẹn vbene a ya ru ẹre, egbọna, egbọna. Ẹhẹn. Wa filẹ yọ, egbọna, wa filẹ yọ. Ẹhẹn. Okay, u hia ẹbọ, u hia ẹbọ o, ẹhẹn, a filẹ ẹgiẹgiẹ, uwẹ sẹ, ẹhẹn, a na khin. Ẹhẹn, Akidimẹ, ugbẹe, ugbẹe. Very good, ugbẹe. A filẹ yi so, wa filẹ ikpokpo ni yi so, gbogbogbogbo, ẹgiẹgiẹ. Mercy Ade Emmanuel, ọmwa khin, wa gbe o, Akidimẹ, ugbẹe. Ẹhẹn. Yes, that's good. Ẹhẹn, a dẹghẹ ẹre, I gha ye wẹ, erriọ nọ. Uderriasẹ. Okay, Idurriasẹ, Idurriasẹ. Okay, Idurriasẹ. Ido na khin, Ido. It's a riddle, ne ebo tie riddle, riddle, riddle. Idurriasẹ na họn o. Ọna e riddle, ma nẹ do tie Ido. Ẹhẹn, Ido ma nẹ do tie ẹre. A wẹ ne uwẹ rhan tota ẹre. We want you to answer the riddle. Answer the riddle. Uwẹ i rhan tota ẹre. Ẹhẹn, do rẹn ugbẹn ladian. O, ọ ma rẹn, ọ wẹ irẹn ma rẹn emwi ne a wẹ ne a ru. O, a wẹ ne u rhan tota ẹre, Ido. It's a riddle. It's a riddle. If you understand it, you explain it. Ẹhẹn, it's a riddle. You explain the riddle. Ẹhẹn, a na khin, Idurriasẹ, okay. Okay, a na khin, Chris Ọsẹmwekha. Okay. Chris Ọsẹmwekha, u hia ẹbọ, ọ dekẹ one word. Ẹmwẹ ọkpa ẹkan ni dekẹ. Mercy Emmanuel, wẹ sẹ o, ẹhẹn, ọ ma o, ẹvbo ni, arhiẹn ne ọ ye ne ọ ye gbe na, I ka bọ tian arhiẹn ne ọ ye gbe, Chris Ọsẹmwekha, ọ hia ẹbọ, ọ dekẹ kherhe, ẹhẹn, a i vbe rre evba ne ọ gbe ẹre, Akidimẹ, ọ gbe ẹre, Akidimẹ gbe ẹre, a i rre evbare. Wilfred Ugiagbe, ọ gbe ẹre, ọ gbe ẹre. A i rre evbare, ne Osa khare Osa, ọ gbe ẹre, ọ gbe ẹre. Ẹhẹn, Mercy Emmanuel, ọ vbe gbe. Ẹhẹn, ọ vbe gbe. Okay. Chris Ọsẹmwekha, ọ vbe gbe. Ẹdi Idada Akidimẹ, irẹn wa ka gbe. Irẹn wa ka gbe. Mercy Ade, u gbe. Ẹhẹn, vbe ni bun gbe nẹ. Ẹhẹn, ne Osa khare Ade, gbe, gbe. Okay. I wa tian wa ni gbe. Ne I gbẹn ladian vbene a ya gbọn, vbene a ya gbọn. Vbene a ya gbọn ẹre ọna khin. Wa ghẹ o. Oya, wa tun mu. Wa hia tun mu, wa dẹghẹ vbene a ya gbọn. Ẹhẹn, a dẹghẹ. Ẹhẹn. A i mu orinmwi gọ. See, it make sense, right? Ẹhẹn. A i mu orinmwi gọ. Ọnii gọgọ huẹn. Gọgọ huẹn. A i mu orinmwi gọ. Gọgọ huẹn, a i mu orinmwi gọ. Ya yi wa wan emwi ne orinmwi. Ẹhẹn, orinmwi, the dead body, dead body. Ọmwa ne ọ wu nọ orinmwi. A mu ẹgọ, ẹ gia mu ugọ ye egbe kẹn, ẹ gia mu ugọ ye erhan, a mu orinmwi gọ. Ẹhẹn, wa filo yi ukpokpo, wa filo yi iso, ẹgẹgiẹ. Wa filo ukpokpo yi iso, na dẹghẹ o, ẹhẹn, kpokpokpo, ekpokpo. Ẹhẹn, wa filo, ẹhẹn, eban wa ta. Erriọ nọ, a i mu orinmwi gọ. Ẹhẹn, ọ ghi egbe kẹn nọ o, ọ ghi erhan nọ o, a i mu orinmwi gọ. O, Edafẹ Vincent, uwẹ sẹ o. Ekhatọ Marshal, uwẹ sẹ o. Ẹhẹn, ẹhẹn, do dẹghẹ vbene a ya gbẹn hẹ, orinmwi, dẹghẹ ẹre, O, I, I, N, V, I, N, orinmwi, orinmwi, dẹghẹ ẹre. A i mu orinmwi gọ. Ẹhẹn, wa wẹ sẹ o, Ẹdo, wa wẹ sẹ o, Oyedekẹ eha. Ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ wa, a wu wa gbido, wa lo, ẹgiẹgiẹ, wa ghẹ i sẹtan. Ẹgiẹgiẹ a ta o, wa lo, ẹgiẹgiẹ. Dọghẹ ra. Wa gbido. Alo, very good. Ẹlẹ, alo, ẹgiẹgiẹ a rhie ẹre. Wa gbido. Alo, a ma rhie ọnii yọ nẹ a ta. Ẹgiẹgiẹ, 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 ẹgiẹgiẹ. Wa gbido. A rre evba iko. Wa gbido. Alo. Ẹhẹn. Iran miẹn ma i rhie ẹre o, iran i boi. Uwa lẹ ya. Wa gbido. Ẹhẹn. Ọ ma ni dẹghe alo, wa gbẹn rre. Ẹhẹn. All right. Ya mu ido ladian o, wa ghẹ ẹre. Ẹhẹn. Akidimẹ, wa lo, very good. Akidimẹ wa lo, yes. Wa gbido. Alo. Idada. Ẹhẹn. Alo. Ghẹ o. A sẹtin tie ẹre ido na. A gha sẹtin tie ido na. Akidimẹ wa sẹtin tie ẹre a? Ẹhẹn. Ẹgiẹgiẹ. Ẹhẹn. A sẹtin tie ẹre. Dẹghẹ ẹre. A i rre evba iko. Mẹ i dẹghe iran o. Akidimẹ ọkpa mẹ i dẹghe. Ẹhẹn, alo, ihọn nẹ, alo. A sẹtin tie ido na. Gbido, alo, ọna i vbo? Ọ ma miẹn ne a sẹtin tie ẹre. Ma i dẹghe iran o, iran ma ghi gbẹn emwi rre. Iran ma ghi gbẹn emwi rre. Iran ma ghi gbẹn emwi rre. O. Iran ghi vbo, iran ghi vbo, iran ghi vbo, iran ghi vbo, iran ghi vbo. Ẹhẹn. Oya, oya, ẹhẹn. Okay. Ẹhẹn. Okay. Ẹguọdala, ọbokhian o, tie ọna wa ya tie ẹre. Ghẹ ọre o, ya tie ẹre o. Vughu, vughu, kpo. Vughu, vughu, kpo. A ti rhan otọ ẹre. Vughu, vughu, kpo. Hey! Gbido alo, vughu vughu kpo. Okovẹ. Okovẹ. Ẹhẹn, vughu vughu kpo. Rhan otọ ẹre o, Ẹdo. Wa rhan otọ ẹre o, ẹhẹn. Ẹgiẹgiẹ. Wa rhan otọ ẹre o. Vughu vughu kpo. Yes. A i ẹtin rhan otọ na ko. Yes, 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 yes. Vughu vughu kpo. I ma i dẹghe iran o, nene emwi, I ma vbene ọ ru hẹ, I ma i dẹghe iran rhọkpa rhọkpa. Okovẹ. Godala, wa ẹtin rhan otọ ẹre a? Ewẹ da rre na. Ido na khin, ido ọghe Ẹdo. Rhan otọ ẹre. Rhan otọ ẹre. Where are you all? Wa hia ivbo yi, ma i dẹghe iran rhọkpa rhọkpa. Okovẹ. Oh. Da ma i dẹghe ọmwa rhọkpa, a ghi mu ye otọ kekherriọ. Eh? Vughu vughu kpo, vbe ẹdẹ ya kha vbe ido, vbe ido, ido ọghe Ẹdo. Vughu vughu kpo. Iran hia vbo, iran hia vbo, iran hia vbo, Ikhidimẹ, Akhidimẹ. U ma gbẹn, ẹhẹn, Masha rre khatọ. Gbẹn rre nian o, ẹhẹn. Ọmọlẹi, gbẹn rre, 100 gold, gbẹn rre, Ọkpiavbe, Bello Asamuta. Olokun rhọ ni gbe, vughu vughu kpo. Ẹhẹn, ọ wẹ emwi ne ọ hu, ẹo, ẹo, u ma gbe, u ma gbe, u ma gbe o, ọmọ ọdiọn, deba iran, ẹhẹn, deba iran ọmọ ọdiọn, ba ye na kha vughu vughu kpo. Ido nọ, ido ọghe Ẹdo ẹre nọ. He? Eo, iran rre obọ na sin, iran hia wa disappear, mẹ i dẹghe iran. Ọmọ ọdiọn. Ẹhẹn. Ẹhẹn. O, iran hia ivbo yi Solomon Demudia, ma i dẹghe iran rhọkpa. Wa i kha hẹ vbọ. O, Mercy. I ma i dẹghe uwa o, I ma i dẹghe emwi ne uwa gbẹn. I ma i dẹghe emwi ne uwa gbẹn o. O, ọsẹ mẹ mwẹ. O, ma vbe ne ọ ru hẹ. Wẹ ne iran vbe ladian obọ na. Ẹhẹn. Iran ladian obọ na, ẹhẹn. Ani khin, ẹhẹn. Ọnọni, ani ikpian obọ ni. Okay, ya tama uwa o. Vughu vughu kpo. I ma miẹn ọnọ tọtọ. Ẹhẹn, iran eba iran rre o. Oh, okay. A wẹ sẹ eba dẹghe uwa. Eba dẹghe uwa, eba dẹghe uwa, dẹghe uwa o. Oh. Idurriasẹ. Ẹhẹn. Okay, wa bokhian, wa bokhian, wa bokhian. All right. Ẹhẹn. Okay, okay. Vughu vughu kpo. Okay, Solomon Demudia, u hia ẹre vbọ, u hia ẹre vbọ, a i vbe rre evba ne u hia vberriọ. Ẹhẹn. Promise, Izẹkọ. O, okay, ọghe orinmwi na, atọ ni gberra nẹ. Vugu vugu kpo, ne ọ sa khare. Okay. Wilfred Ugiagbe. Oh, Wilfred Ugiagbe, ọgbẹ o, ọgbẹ. Ọgbẹ. Wilfred Ugiagbe, ọgbẹ. Ẹhẹn, a vbe rre evba ne ọ vbe gbe, ne ọ sa khare. Ovbi Ẹdo kpataki, ne ọ sa khare. Chris Ọsẹmwẹkha. Ẹ o, ẹ i rriọ, ẹ i rriọ. Ne ọ sa khare Osa. Okay, ọ hia ẹre vbọ, ọ hia ẹre vbọ, ọ ma wa gbe fo. Solomon Idemudia hia ẹre vbọ. Wilfred Ugiagbe. Okay, okay. Uwa hia rre evba na, okay. All right. Mercy Emmanuel. Oh, ọgbẹ. Mercy Emmanuel ọgbẹ o, ọgbẹ, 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 ọgbẹ. Mercy Emmanuel ọgbẹ. Ẹhẹn, a feel ukpokpo yi so a dẹghe. Ẹhẹn. A feel ukpokpo yi so na dẹghe. Okay. Iduriase. Ẹhẹn, wẹ sẹ. Okay. Ehe, Sharon. Okay. Okay, a i rre evbare. Ekhato Masha. Okay, ọ wẹ na tama ima. All right. All right. Vugu vugu kpo, a rhie eva gbe. A rhie eva gbe. Gọe. Ukpokpo isiso. Oko mwẹ. Ukpokpo isiso. Ma miẹn. Yo, ẹmwata ne ẹmwata. Uwa mu ukpokpo na, uwa fiẹ, ọ wa sikọdieke, sikọdieke, uwa fiẹ. Ọvọ wa kpa vuu, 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 ẹghẹ ne ọ wa disappear. Ọ wa khian. Ọnii vugu, vugu kpo. Ukpokpo isiso. Ẹmwata, gba hia kpobọ ye evba, Ẹdo nọ o. Ẹhẹn, wa wẹ ẹse, a rhie eva ọgbẹ, ikpọnmwẹ uwa eva ne ọ gbẹ ban. Ẹhẹn, ẹhẹn. O, ọ gia giẹgiẹ rhunmwuda ẹghẹ khian, ẹghẹ khian u, a na wọ na dọvbe. Ẹ? A i wọ na dọvbe. Ọ ma, wa gia dobọ yi vbe evba ni ọghe na. Ọ do bun gbe. Ẹhẹn, ne a ma wọ na ẹdọvbe. Okay. Ọ ye te dekẹ eva. Itian wa hia fẹ. Ẹhẹn, itian wa hia fẹ ne ọ rre ẹre na. Itian wa hia fẹ ne ọ gbẹnnẹ emwi ne ọ ma ladian. Ẹhẹn, eo. Ẹhẹn, ko yọ. Ẹhẹn, wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. I wa tian wa hia fẹ ne ọ gbẹn emwi ne ọ ma ladian, Ekhato, Sharon, ẹhẹn, Solomon Idemudia, ẹhẹn, Iduriasẹ, wa be wa o, Emmanuel, Mercy Emmanuel, Ovbi Ẹdo kpataki, Wilfred Ugiagbe, wa hia ẹre, Ovbi Ẹdo kpataki, Dosaghae Osa, ọmwa khin, eo, Chris Ọsẹmwekha, u hia ẹre, a na khin Isọkẹn Ọdiase, ọbokhian o, ọbokhian, eo, ẹmwata, Ugiagbe, Ugiagbe Wilfred, uwẹ sẹ o, uwa rẹn do, wa hia viẹ, wa hia viẹ na ye odukhunmwu na dẹghe ẹre, wa viẹ ye odukhunmwu na dẹghe ẹre, ẹhẹn, ọyọyọ, ọyọyọ, ẹhẹn, ẹhẹn, ọyọyọ, itian wa hia o, wa wẹ ẹse, wa ni rre ẹre na, ẹhẹn, ọ ye dekẹ eso ma, ẹdọvbe ma vbe mu ọnii ladian, ẹdọvbe ma vbe mu ọnii ladian, ọ vbe khin ya khuẹ, ẹhẹn, ya khuẹ nẹ de Friday, ẹhẹn, erhunmwu ma do na, ẹhẹn, wa be vba ro, ọghẹe na wa si ima kẹn, ọ wa rhiẹnrhiẹn ima, a wẹ na do a ruẹ na ye egbe rre, ma ni ivbi Ẹdo, ne a vbe a giẹ, a vbe a mwẹ ọghọghọ, a vbe a mwẹ orhiẹnrhiẹn, ẹhẹn, wa wẹ iran hia do vbe owa o, wa wa baba do, wa wa vbe yeye do. Iho ne uwa ya ta sẹ owa. Ẹhẹn, vbene ima ka ta ẹghẹ ne a na khian suẹn ẹre na, ghẹ mianmian o, ghẹ mianmian ne u ya gbẹn ladian vbe ughe ebo, U ya gbẹn ladian vbe ughe ebo. Ughe ebo. Ughe ebo. Edo Shepherds Forum, edoshepherd.com, YouTube for video. Go and subscribe. Wa sẹ evba, subscribe. edoshepherd.com, YouTube. Eba ni hia fẹ wa ye YouTube, u subscribe. A i u subscribe o. Ẹhẹn, ẹgẹ kuan o. Dẹghẹ ẹre. Ọgua Isuọmwa ọghe Ẹdo. Ọnii website, Ọgua Isuọmwa ọghe Ẹdo. Ẹhẹn. Uho ọghe ughe. Uho ọghe ughe. Ẹhẹn, ọnii video, YouTube video. Ne u subscribe, ye obọ yọ. Ye obọ yọ, ọnii subscribe. Egbe ọre nọ ne ima mieke na bun yọ, bun yọ. Ẹhẹn, wa ye khuo mu ima o. Ẹhẹn, wa gie ima vbe egbe vbe zẹ ọmwa vbe aro na. Ẹhẹn, wa gie ima ya fẹ ye obọ yọ o. Wa wẹ iran hia do o, wa vbe yeye do, wa baba do o, Osa gu uwa rrọọ. Ẹhẹn, uyi gu uwa rrọọ o. Afiangbe gu uwa rrọọ o, ne iran Osanobua ne ọ fiangbe uwa. Ẹhẹn. Ọba Ediawa ne ọ rre, Ọba Ediawa. Ọba ghẹ Ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹvbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ọ gha i gha ma, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ udugie, ọba i lobọ ẹre fo o, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre isẹ. Wa wẹ iran hia do, bye bye, bye bye, bye bye.